saudara ini. Bagaimana maskermu? Ayo lu, ya. Tepuk tangan. Oke, tepuk tangan. Di depan halaman kantor DPW Partai Perindo Sumatera Utara. Ini semua adalah dari saya. Bukan, cuma Tangan, tangan, tangan. Tepuk tangan.